dak nilitung Umuni Model Kongres Komite Office along nilitung press meet matela press korte ya tumban people sini tum jopanan kok ma labang ini na tumban cihek pin kecili kong lasi tumi tarik krisi Desember ceklo tarabasalong BJP atum Unity and Victory Rally kibialong nitum kisuman alam charjuno dak olasan charjulong si nitum pide solando karbiarat laban karbiang long doan atum bantame nitum ka kuluni Model Kongres Komite himpen isi lampar kipi asono jo asi tumi tang tarik krisi Desember ceklo tarabasalong Unity and Victory Rally along ni tunda kuluni Model Kongres matang tidak kuluni MSC constituency along penta BJP along ke joining atum do pusida paklangpon ni tum social media along citeglong lasi nilitung non tuwe totap ani tum ahin hena polling session lapen boot committee atum phan rong sarban itum khobor chen lablo itum kuluni Model Kongres angkang ahin pen kuluni MSC constituency along pen bangke inut nata Kongres abang ku abang pi BJP along ke join dun buke la ke cobaya lang la sini tum pini dak press media ang thengno pen solang do karbiarat la pen karbiang long do an Kongres according to do manta ning bidena pusi la so ning bilong le binang le pula solang matha sini tum press meet ang nu bang mo la si la sonak hak monon pi dame lapu Kongres amoni atak dun depin men ke joining dun pu la solam ke people pedet sigebe ku sini ni BJP tu mantan ni lihin ke chuni lo la si atumi meeting along mundi ke pacetong ke la hello dak kuluni long bangke BJP meeting along ke ki dunji aning hang bang abe ko visitame alang le tu mabang ration card ke ronji po men pen la pen ke runodoi ki amene klang tang atum benon ki klang ji atum mitame nang dunde meeting nang dunde pulo dante ration card nang thon erji runodoi nang than erji pula hai ipu bensi rat atum upaye itum dak kuluni homosti ke hidu kela ke du ojoine amasi alang itum dunang kok lo by hot pen asai jogi pen dunang kok lo asi alang itum ning klar sapele laso meeting lo kidun kali lasi sikson naksi rong asara mai bhantame alang itum hang pon lo le hang etame ki sumana rong asar bhanke BJP na join jun lo pon pamasi BJP amapla karwagi ula sonda tolo amasalang itum bang o itum rong asar besigi bang pamasalang itum ban BJP amapla arwa long le dano lalo lasi non eprange bangji tame ilitum press media lo tame ahok pet alam se itu paklang ponai pen itu mitame la sat ahok helam ini tu paklang pon pe pen itu kita paklang pon ki chok sidu betenan itu BJP hin pen tame itu pha nang ku pon tame ase hala daga tame mane bangke belek asong pen mane independent pen mane kapre ka party pen ki bang si hoitu Kongres ni ke puti kasi krong do kokta hai ase hala ai bangke ni itu along Kongres sekem abang ku kali ase ni itu pili press media athing lu bacene de kaduk kami solang du karbiara bapen tulu ni homosti Kongres korte ingir panta bapen Kongres high command atumi tami ladak ning binang ne nilitung Kongres do thiblang atini tu minuta atumi tarik 3 Desember ceklo laso arili lo beni tu mahin benke ki joining du nawe asi nilihin pen do bela press media panta dani tu bicopa pen ke rang bot alam tu hancuro lo asi nilihin pen pini laso press meet ke lan pensi intoni khobur kardok